mae hi'n wythnos Gymorth Cristnogol. Ac fel arfer, bydden ni yr wythnos hon wedi dod at ein gilydd i gynnal ein gwahanol gweithgareddau i godi arian i'n brodyr anchwiorydd ledled y byd. Bydden ni wedi dod gyda brwdfrydedd mawr. Yn anffodus, nid oes dod at ein gilydd eleni, a hynny oherwydd Covid-19. Mewn rhyw ffordd, mae'r feirws yma wedi dod yn ei at ein gilydd, a hynny oherwydd ein teimladau. Y teimladau yna ein bod ni'n cael ein rhwystro, ein bod ni'n cael ein caethiwo, ein bod ni'n cael ein cadw i lawr. Y feirws sydd yn bwer anweledig, sydd yn peri dioddefaint ac sy'n lladd. Y feirws sydd wedi lledu dros y byd i gyd. Pwerau mawr sydd yn aml yn anweledig sydd yn cadw nifer o bobl yn y rhannau clotaf o'n byd i lawr hefyd, ac mewn caethiwed ac mewn clodi. Efallai ar ôl ein profiad ni o'r feirws yma, y gallwn dechrau uniaethu fel mae bywyd nifer helaeth o bobl yn wledydd clotaf ein byd, a hynny pob dydd, pob wythnos, pob blwyddyn, ac o genhedlaeth i genhedlaeth. Yn ystod y cyfnod rhyfedd hwn, ni wedi gweld o'r newydd sut mae bod yn gymdogol, ac mae pobl wedi bod yn hael ac wedi dangos cariad. Ond mae bod yn gymdogol yn golygu mwy na helpu y person drws nesaf, neu yn y stryd nesaf. Mae bod yn gymdogol yn gallu lledu o un gwlad i'r llall, o un cyfandir i'r llall. Fi allwn ni wneud gwahaniaeth unwaith eto eleni yn ystod wythnos Cymorth Cristnogol. Drwy bod yn gymdogol, drwy bod yn hael, ac i weithredu mewn cariad. Car dy gymydog fel ti dy hun. Ewch i wefan Cymorth Cristnogol, cliciwch ar y linc, a byddwch yn hael, a gweithredwch mewn cariad. Bydded gofal gennych bob un, nid am ei feddiannau ei hunan yn unig, ond am feddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich blith eich hunan yr agwedd meddwl honno sydd yn wir, yn neiddo i'ch wir, yng Nghrist Iesu. Diolch.